Мады Майрӕм у ирон адӕмы рагондӕр бӕрӕгбонтӕй иу. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй равзӕрд аланты дуджы. Суанг ма Болгарийы дӕр ис аланты кувӕндон Мады Майрӕмы номыл. Мады Майрӕмы кувӕндӕттӕ Ирыстоны бирӕ уыд, куывтой йӕм алы хъӕуты дӕр. Мады Майрӕмы куывдтытӕ у абон дуне адӕмтӕн кувынц, дуне адӕмтӕн стыр бӕрӕгбон у, хуыздӕр кӕй куывта, сӕ хуыздӕр кӕмӕн баххуыс кӕна, хӕрзбон бакӕна, уыцы адӕмы дӕр мӕ ӕххуысгӕнӕг у. Бӕрӕгбоны равзӕрды истори куыд амоны, афтӕ галилейаг чысыл горӕт Назареты цардысты ацӕргӕ ӕмкъӕйттӕ Иаким ӕмӕ Аннӕ. Сыгъдӕг цардӕмбӕлттӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы дӕргъы уыдысты ӕнӕзӕнӕг ӕмӕ ӕппынӕдзух хъынцъым кодтой, сывӕллӕттӕ сын кӕй нӕ уыд, ууыл. Иу бон сӕм фӕзынд зӕд ӕмӕ фехъусын кодта, кӕй сын райгуырдзӕн чызг ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр ӕхсызгон ӕмӕ кадджын кӕй уыдзӕн. Фараст мӕйы фӕстӕ Аннӕйӕн райгуырд чызг. Уый уыд алцӕмӕй ӕххӕст, Хуыцауы раз адӕмы сӕрыл хӕцӕг. Йӕ райгуырды цытӕн Иаким Хуыцауӕн ӕрхаста стыр лӕвӕрттӕ ӕмӕ нывондӕгтӕ, Хуыцау ын йӕ арфӕ кӕй саккаг кодта, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ йӕ хӕдзары сарӕзта стыр куывд ӕмӕ иуылдӕр цин кодтой ӕмӕ куывтой Хуыцауӕн. Сыгъдӕг аргъуан Иаким ӕмӕ Аннӕйы хоны Чырысти ныййарджытӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ сыгъдӕгдӕр чызг, Мария у Йесо Чырыстийы ныййарӕг. Йӕ бӕрӕгбоны Мады Майрӕмы фӕстаг къуырийы кодтой хъӕугуывдтӕ. Мады Майрӕммӕ сылгоймӕгтӕ абон дӕр кувынц, фӕдзӕхсынц йын сӕ хъӕбулты, табу йын кӕнынц. Ирыстоны бирӕ ис Мады Майрӕмы номыл кувӕндӕттӕ. Фӕцӕуынц сӕм канд йӕ райгуырӕн бон нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕй исчи куы фӕрынчын вӕййы, уӕддӕр. Ирон адӕммӕ кадджын у мадӕлты бардуаг ӕмӕ нын нӕ мадӕлты цӕсгӕмттыл цины цӕссыгты йеддӕмӕ хъуаджы цӕссыг макуы бауадзӕд ӕрлӕдӕрсын. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.